Haidi ang norong tini toksa bike snam nari krablai ni funugano norong nai tong di video poilen chimi paithak jura poila no nari krablai no lai ni khlai chiri na nai sung sirbai mani yagulo sung kaisa no kasartui khlai soman khlai thebina nai ulo hikai sung bono bisingtui tei kaisa danai ulo hikai sung bono teisa mai keleno mothorui same bin position sung tlangnai amoni yagulo sung bono tight khlaiui stongnai mo hai khlaiui tight khlainanai tight khlaimani yagulo sung kaisa bisingtui chirinanai chirui danai o jagao kisa chirui bono dainanai dapaimani yagulo bono kisa stonoi tei khaksa digi bahai sung same moiken kisa chirui bono chakdrop khlaiui sung bono same moiken danai tei khaksa digi khlaiui bono bo same moiken danai sung dawoi tabo hingka sung kinchi bai bono ranai bokhorok swnamnai kotor digi no sung bono bokhorok swnamnai bokhorok bai khe swnamnai nai tongo norok kisa khlaiui tola digi kholai swnamnai pore buku swnamnai buku swnampai hingka bokhorok swnamphini chwng mo hai khe bokhorok swnamnai kinchi bai rawui tabuk hingka chwng bono bini teijaksa digi no khitong swnamnai khitong bai khe swnam amo bo norok nai tongdi khitong khlaiman somoio bai chwng design khlaiui khitong no swnamui narwgui man amoni yagulo kaisa chwng bo toksa baja khlaiui buphang swnamnai o buphang bai khe swnam himlai kwchartui khlaiui sorainanai buphango baja khlaiui swnamtenai ta mo hai khe buphang bajak ong tongkha ta tabo je nai tongnai takhok tei bukhuk song norok naithokjak khe subscribe tei like share khainani tapodi tirprasa swrungmung channel no hambai nai tongnai tei takhok bukhuk song no belai khe hambai।